Hello, hello. February ning riat zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he MDM Mara le Lautu CDF karlak ah Chinland Cozah Secretary Salai Paul nih zeitindah a hmuh a hmuh ning si pakhatnak. Pahnihnak ah Min Aung Hlaing nih tlangcung mino sinah nawlnak a tuahnak kong le tlangcung hriamtlai phu sinah nawlnak a tuahnak kong le Kawlrampi zeitluk dah rawk cang timi a chimmi kong he pehtlai in kan ruah ṭhan hna lai. Pathumnak ah Chinland cozah nih AA he tonbiaruahnak ngei an i tim pengnak kong le palinak ah Tidim ah sac ralhrang thazaang ai chap ngai timi le Panganak ah Falam an lak kho rih, an lak cang maw? Thantlang dirhmun zeidah lawh timi le number 6 ah Zoro nih CC le CB remdaihnak a serpimi hna, a rak serpimi hna le a rak tuahpimi hna le a tang rihmi hi ruahchannak um maw timi, a tang rihmi tonbiaruahnak ngei na timi kong ah hin ruahchannak um hna maw timi kong le a pasarihnak ah Trump nih Min Aung Hlaing he pehtlaihnak tuah duh lo kong, misual pa Min Aung Hlaing nih pehtlaihnak a duh lonak kong mipi sinah a chimmi zong kan ruat ṭhan hna lai i a dang tete a karlak van ten awk ṭhami um ahcun ka van ten chih te lai. Okay, a si ahcun ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin Kawlram thawngpang siseh, ram thumnak siseh, ram hnihnak siseh, Chinram kong siseh, kan ralkap hna dirhmun le kan Chinram dirhmun le kan dothlennak zeitluk dah kan phan cang timi nifatin Laiholh tein zing he zan he kan chim. Mah hi Laiholh tein thawngpang ngeih na duh peng ve ko ahcun The Chinland Information YouTube channel Chinram thawngpang timi ah hin subscribe tuah ve law kan YouTube subscribe na tuah ahcun na phone ah thawngpang YouTube ah kan chia bak in automatic a lut lai i nifatin thawngpang Laiholh tein na theih khawh peng ve lai timi kha a hmasa bik biahmaiṭhi a chim ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i pakhatnak ah MDF le Lautu CDF buainak kongah he pehtlai in Chinland Cozah Secretary Salai Paul nih a chimmi cu dah si tiah cun tutan kamhning karlak buainak hi Chinland Cozah le Chin Brotherhood karlak buainak a si lo tiah a chim. Zeidah a chim duh tiah cun mah hin cu anmah zei ka ti lai ramri ruangah an buaimi si. Ramri ah buainak an ngeih caah mah bantuk thil a chuakmi si. Chinland huap in le CB huap in a chuakmi ca si tiin kan hmu lo tiin mipi sinah Chinland cozah hruaitu secretary Salai Paul nih a chim. Mah thil hin tutan lawng ah a cangmi si loin ka pal lo ahcun hnaṭhawng hnasen nih 2022 ah a ra cang a ra cang cangmi le mah tu buainak ramri kong ah hin a chuak cang tiah a chim. Mah kong he pehtlai in tutan buainak kong ah hin Chinland cozah sin zongah CDF Lautu zong nih MDF Mara sinah ramri kong ah hin hriamnam i kahdohnak um hlah sehlaw hriamnam in cu i chimrel hlah seh tiin caca zong rak kuat hna. Asinain mah bantuk kong he pehtlai in cakuatnak zong a um i ramdaihnak zong a ṭhatnak lei in ser khawh ding in timhtuahnak Chinland cozah ralkap si deuh lo tu nih an tuah lio ah mah bantuk kahdohnak a chuakmi MDF lei nih an kahmi hna a si ti zong kha thawngpang kan theih i atutan si deuh lo tu le MDF Mara buainak kong he pehtlai in mipi nih Chinland cozah zeitindah a hawl timi kha theih kan duh ngai. An hawlmi le an letmi cu Chinland cozah hruaitu secretary nih mipi sinah lehnak tuahmi cu mah thil hin kam hning karlak CB le CC buainak si lo anmah pengtlang le ram pengtlang le khua ramri buainak kong ah a cangmi si caah hin Chinland cozah nih kan tuah khawhmi cu an pahnih karlak ah ramdaihnak zeitindah um lai i zeitindah hma kan lakpiak hna lai timi tu kha kan tuah khomi a si tiin mipi sinah lehnak a tuah i a chimmi kha si. Le zeitindah mipi nih Chinland cozah secretary biachimmi ah hin comment nan pek lai i zeitindah nan hmuh ning nan ruah ning a si a chimmi timi cu ka thei lo. Nain keimah le kam pe keimah le kam i tlawmpal a van pe ka duhmi cu i fun hna seh ka tinak si lo, CB he i do hna seh ka tinak si lo nain. Mah bantuk buainak he Chinland cozah le CB buainak a si lo timi bia hna chuakmi cu kei cu ka uar lem lo. Zei ruang ah dah ti ahcun Chinland cozah ah aa telmi an si. Pengtlang vialte Chinland cozah he pehtlaimi lawngte an si i Chinram ah cozah Chinland cozah aa telmi cu an fale an si, an nole an si, cun anmah an si fawn. Lai tutan mah tu buainak pakhat ka chuah tikah mah hin cu Chinland cozah he pehtlaimi si lem lo. Chinland cozah huap i a buaimi si lo. Chin Brotherhood huap i a buaimi si lo timi te cu ka uar lo taktak ke cu. A ruang cu Chinland cozah ralkap an si, Chinland cozah miphun an si. Ramri ah buainak si ah siseh, thil dang buainak si ah siseh, Chinland cozah he aa telmi, Chinland cozah aa telmi member cu Chinland cozah buainak a si ko i Chinland cozah problem si. Cucaah tutan Chinland cozah lei nih mah tu an chimmi cu keimah le kam ka hmuhning cu ai dawmi thil ah ka ruat lo. Aw a si ko. Hihi kanmah Chinland cozah member chung i buainak um caah si kho chung kanmah nih problem solve kan tim lai i phisin khawh kan i zuam ko lai. CB he remdaihnak kan ngeih khawhnak ding ah le kam hning karlak kahdohnak he an ngol khawhnak ding ah a ṭhatnak in khua kan khan ko lai, kan tuah ko lai timi tu ka bia lehnak siseh law a ngaih khi a hei nuam deuh hna. Cu si loin hihin cu anmah pahnih buainak si. Chinland cozah huap le Chin Brother huap in buainak a si lo timi bia cu ai dawh lo. A ruang cu CDF Lautu cu Chinland cozah ralkap an si i Chinland cozah minung zong an si. Nain khatalei ruah ve ahcun keimah ka hmun i ka hei chim bia ai dawhnak i a chimmi zong si ko lai i cun Chinland cozah pi cu Chinram ah cozah pakhat kan ngeimi si tikah ṭhatnak a chimmi zong si ko lai. An thinlung le langmi le leng le langmi an chimmi zong a dang khomi si ko timi kha ka van chim chih duh i Salai pawl chim i ka mawhchiat tuk tinak si lo ka mawhchiat tinak zong si lo. Mipi a ngei mah a bia chimmi kha a ngei zia thiam lomi caah cun an lung a zor ngai lai i a ngaihchia sual lai ti ka phan caah khan comment ka van pek chihmi a si. E atu CDM Lautu le MDM rak ka rak kahdohnak hin tiah dai maw tiah cu dai lo pehzul cu ma si ko thawngpang hi chiatlei kan pan ko timi kha chimchih ka van duh i thlacam zong bawm hna usih. Kam hning karlak ah thisen chuan a um cang caah khan Fawi tein cu mah thawngpang a dai ding ka ruat lo. Chinland cozah zapi zong nih hmunhma a lak kho lai maw lak kho lo tim ka thei lo. Brotherhood lei nih cu zei pipa can tuah la lo tim ca hngalh. Nan Chinland cozah nih an kap hning karlak ah remdaihnak ser kho la maw? A daihter kho la maw timi belte cu zeihmah ka chim kho lo i hngak rih ko hna usih timi kha Lautu CDF le MDF Mara buainak kong pehtlai in ka van chim khomi le mipi sinah tlawmpal ka ruah ning zong ka van langhter chihmi kha a si. A si cu pahnihnak ah Min Aung Hlaing nih mino tampi sinah khua fakpi in ruat ding in a fial hna. Khua fak deuh in nan ruah hau. Mah tu buainak a chuahmi le mah tu kam hnih karlak kahdohnak tuah loin remdaihnak ser khawh a si komi mah bantuk kahdohnak kalpimi tlangcung hriamtlai le mino cheukhat nan thil tuahmi hi a ṭha lo. Kan ram zong a rawk tuk cang ti Min Aung Hlaing nih a chim. Min Aung Hlaing nih remdaihnak lei hin kalpi thluahmah a tim cang. A ruang cu zei ruangah dah a sung tuk cang ti a fiang. Mipi a kan dawt caah le federal tlangcung hriamtlai nih federal democracy hmu hna seh ti a duh caah si loin amah thazaang he a dar tuk cang i Donald Trump president van tlin bang Min Aung Hlaing nih Donald Trump zong pehtlaihnak tuah a timh. A tim ko nain Donald Trump nih a cohlang lo. Mi a that, lai a nawng, nuhrin covo a thu hna, mipi mah te um ko inn le lo hrawk piak hna i a thah hna timi Donald Trump nih a theih. A theih tiah Min Aung Hlaing kong pehtlai in Kawlrampi he Kawlram cozah he pehtlai in Donald Trump nih pehtlaihnak tuah a duh lo timi kha thawngpang kan theih chih. Zeidah chim ka va duh tiah cun Donald Trump nih hmanh nih a duh lo ahcun Min Aung Hlaing cu a lam a pit thluahmah cang. Taluk Taluk cungah Donald Trump rian a ṭuan i Taluk nih vanlawng tasi ti pawl petrol ti pawl phih piak dih ahcun Min Aung Hlaing zeihmanh a cawl kho ti lo a sung ti ti ca a fiang cia. Tanglei kahdohnak cun Min Aung Hlaing nih mipi a tei ti lo ti ca a fiang. Nan theimi si. Cucaah Min Aung Hlaing zong hi sungzatlaknak le pan caah a biachim ai dang thluahmah. Nikhat hnu nikhat in a biachim ai dang thluahmah. Ramdaihnak kong ser ding le Kawlram chungah Kawlram chung a rawk tuk cang kan ser ṭhan a hau. Kan ramdaihnak kahdohnak hi bantuk kahdohnak kan ngol a hau. Tlangcung hriamtlai ruangah inn le lo tam tuk a rawk. Mipi tam tuk an thi ti a chimter. Amah palnak kha hmuh ti lo tlangcung hriamtlai pawl pu thluahmah cang hna. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Min Aung Hlaing hi a tla thluahmah cang. NUG nih reform an tuah ning le research an tuah ni ahcun Kawlram tu kan dirhmun hi Kawlrampi huap in pengtlang a peng in zeizah dah mipi ralkap nih an uk cang ti ahcun 144 khi an uk cang peng pengtlang. Le pengtlang 144 an uk cang ahcun NUG an sim ning te a si ahcun Min Aung Hlaing hi a sung tuk cang ti kha a fiang. A sung tuk cang ti a fiang. Atu zong ah atu zong ralkap thazaang ngei ti lo hramhram in mino a tlaih thluahmah hna i ralkap ah lut thluahmah cang hna na theih. A special force ralkap ah chim zong hman thluahmah cang hna. Special caah hriamnam a thukmi le a chiami zong atu a hman thluahmah cang. Parachute zong hman cang tu ah vanlawng zong hman cang rocket missile ti pawl zong hman thluahmah cang. Cucaah Myo Hla nih sungzatlaknak le pan cang ko. Ramdaihnak ser ah timi mipi hlen ah kan timmi si timi kha chim ka van duh i mipi zong nih kan zum lo kan zum kan zum lo ah ka duh. Cucaah sungzatlak le pan ko nan lungdong hlah seh. Tukum 2025 cu kan dihlak in ṭan caan a si i kan ralkap caah kan si khawh tawk tein tangka zong chuah hna usih law dirkamh hna usih timi kha ka van tel chih duh i Myo Hlan a dirhmun le a biachimmi kong pehtlai in tuzing ah mipi sinah tlawmpal ka van langhter duhmi a si. Asiahcun palinak ah AA, AA he Chinland cozah nih hin tonbiaruahnak tuah ding ah tlawmbik voili cu an ra sawm cang hna nain AA nih lehnak a tuah lo i tonbiaruahnak ngeihpi a tim bal hna lo, a duh lo. Cun cabuai cawn tonbiaruahnak AA nih atu tiang duh lo. Atu zong hin Chinland cozah nih aa zuam cuahmah. AA nih tonbiaruahnak ngeihpi hna la maw timi cu kan fiang lo. Nain tonbiaruahnak ngeihpi ding si ahcun AA nih Matupi a lak i a kal tak duh la lo. Kanpetlet, Mindat hei te pawl zong a kal tak duh lo. Paletwa zong a ruang cu a thisen i ral a dohnak le a ralkap hna thisen a luannak si ve tikah tlangcung hriam atu AA le Chinland cozah karlak ah hin cabuai in cun awl tein cun a chim fel kho lai ka zum lo. NUG nih a thlak lai kan ti sawsawh. NUG cu power ngei tuk ti lo nan thei tuk Chinram ah. Ralkap tampi NUG kut ah an i phio. A hlei in Brotherhood le NUG a van ṭanṭi bak hin thil tam ngai. NUG lei zong hi mipi nih an mawhchiat i zeitel an zor ngai. Cu NUG, NUG tang i hriamtlai phu tampi zong PDF pawl tlangcung hriamtlai le mipi ralkap sinah na phone i NUG sinah hriamnam an chia timi zong kha thawngpang tampi kan theih. NUG chiatnak ka chim duhnak si lo i a dirhmun kha ka van chim duh bia si i NUG nih Kawlram buainak le Chinram buainak kha tawlrel te ko lai bai ngia timi kha cu a tuah khawh cim ah AA le Chinland cozah ralkap karlak i ramri kong ah hin Mirang Mirang map ning in Mirang map ning in an zoh ṭhan lai i NUG nih he le Chinland cozah karlak i le K3 karlak i minthutnak rak ngeimi tu kha an zoh te lai i ramri kong tu ah khan NUG kha a thlak te lai tiah ka ruah. Na thil dang ah cun NUG nih zei ngaingai tuah khawh lai ti cu keimah nih ka hmu lo. A ralkap hmanh ṭha tein a tawlrel kho hna lo, a dirkamh kho hna lo, an herhmi pek kho hna lo. Mah lio ah Chinram chung le Kawlram chung buainak ka tawlrel lai timi cu a fawi lo. Ramdang le Doctor Sa ti pawl nih cozah tonnak le vei pawng ah Kawlram kong chimmi vialte kha cu thil dang a si. Asinain atu kan ram dirhmun in tlangcung hriamtlai le vei karlak i buaibainak ah fawi tein kan chimfel te ko lai ti phu nih cheukhat nih online chung NUG hruaitu nih an chimmi kha mipi nih zum tuk ding zong a si fawn lo timi kha chimchih ka van duh i AA le CC tonbiaruah ding kong ah hin hohmanh nih kan chim kho lo. Cu hlan AA nih a duh lo i a tang rihmi ah a duh te lo an duh te lo timi hohmanh nih kan thei lo timi kha chimchih ka van duh. A palinak ah Tidim ah SSU ralhrang thazaang van i chap ngai. PDF, PDF Tidim nih Tidim ah operation kan kalpi lai an ti i thawng an thanh bak in Min Aung Hlaing thazaang a van i chap peng tu hi SSC ralhrang Tidim khua chung rak i chapmi hi thawngpang ka theih ni ah le anmah le Tidim ca an ṭial ning ah cu zahnih hrawng an si cang i atu ah Tidim khua chung SSC ralhrang pawl kha 500 hrawng an um cang dihlak in cun oxygen si ṭhalo vai sikhu ṭhalo pawl Kaa tike hmur i phitnak te pawl oxygen ti pawl zong khi atu ah khin hman an i tim cang i thil ṭhalo hman an i tim cang i oxygen ti pawl zong rak i phur. A herhmi thil zong ṭha ngai in an i chiah. Tidim khua chung timhtuahnak ṭha ngai an ngei timi kha Tidim an dirhmun Tidim SSC ralhrang dirhmun kong he pehtlai in nan sinah update ka van tuah chih khomi si. Le number paruk Zoro le Zoro hruainak in Chinland cozah le CB karlak ramdaihnak ser an tim ṭhan timi kong he pehtlai in keimah ka hmuh ning chim ka van duh. Zei ngaingai ruahchannak um lo. A ruang cu cu hlan a tawnnak ah policy kha na hmu thiam lo nain Chinland cozah nih CB nan duh ahcun upadi le policy kan ngeimi pawl hi kan thlen ko lai i rian kan ṭuanṭi hna lai tiin an chim hna. An palai minung panga sinah an chim hna tikah CB lei nih nan duh le vuanci vuanci dirhmun zong kan pek hna lai i rian zong kan pek hna lai Chinland cozah ah an ti ko hna nain CB nih a dang lei khi bia an chim peng i voi ka ti lai anmah nih control khi an duh kan ti ko la cu piat te chim ahcun piat piat ta in chim ahcun amah lei tu nih khin hmunhma khi tam deuh ko lak an duh ve khi si caah khin an pahnih karlak hin remdaihnak hi Zoram hruainak in a chuak ngaingai lai ka zum lo. Zoram nih hin zei ngai ti a tuah khawh ve lo cu CB le CC karlak ah hin Zoram nih meeting a auh hna le tonbiaruahnak a tuahpi hna biakhiahnak tuahtu cu Zoram si loin CC le CB an si thotho. Cucaah tutan tonbiaruahnak ngei an timi zong hi zei pipa chuak lai ka zum lo. Keimah ka hmuh ning. Cun nai CDF Lautu le MDF atu tiang a buainak hi Zoram si zongah CB nih biakamnak an rak tuah bantukin Chinland cozah cungah an tuah lo timi an chim ngolter mah tu tonnak le mah tu thil ṭhalo kam hnik kar ah cangmi hi tiin CC lei nih Zoram sinah an chim tikah zei pipa an tuah kho lo an ka an cip in dai tein an um. La tutan mah tu thil hmanh ah dai tein um ahcun zeidah an tuah khawh ti lai? Cucaah ruahchan awk um lem lo. Caan lam khi a pam. Le a min tein cu va tong ve ko hna seh ṭha ko. Nain thisen sau tuk thisen tam tuk a luang cang i sau tuk buaibainak kam hnik kal ah a um cang caah hin fawi tein cu remdaihnak a chuak kho la lo. AA lei zong nih an duh fawn la lo. CBCA he pehtlai mi si caah khan cucaah a fawi la lo timi kha CB le AA CB le CC tonbiaruahnak ngei na timi kong pehtlai in ruahchannak keimah le kam in cu ka hmu lo timi ka mipi sinah vun chim si ka duh. A donghnak ah Trump nih Min Aung Hlaing cu ṭang zei ka ti lai dir rianṭuan ṭi ding kan ti ko la cu pehtlaihnak ngei ding a duh lo timi kha thanchi ka van duh. A ruang cu zeiruang dah a duh lo ti ahcun Min Aung Hlaing tu le a dirhmun le nuhrin covo a lakpiakmi hna le a thami hna inn le lo a hrawkmi le mipi a hremmi hna sining Donald Trump nih a theih caah Min Aung Hlaing he pehtlaihnak a duh lo timi kha thawng kan theih khomi si. Donald Trump nih mah tu pehtlaihnak a duh lo ahcun Min Aung Hlaing ca lam ca pit thluahmah cang ko timi kha tuzing ah vun chim chih ka duh. Ya donghnak bia Falam le Thantlang dirhmun hi zeidah lo ti ahcun an dirhmun kha mah ning si ko. Falam cu siseh ṭakawngpi kha an i zuam cuahmah lio. Thantlang zong sakhan pali ummi kha an i zuam cuahmah lio si ve i Thantlang in sakhan pali hrawng a tang rih caah an i zuam cuahmah lio si ve i atu ah kam hnih karlak ah an pahnih i Falam he Thantlang he an dirhmun a khat ngaingai ko timi kha chim ka van duh i Falam zong an lak kho rih lo. Falam an lak ding bang cang i kan lak cang i tiah online chung lengmi pawl kha thawngpang tik lo lawng te si. Falam ah SSC ralhrang thilri pawl ai chap. Thazang SSC ralhrang thazang a chap peng. Cu fawi tein cun lak kho rih la lo ti Falam zong timi kha chim ka van duh i Thantlang zong fawi lawlaw se cun lak kho ve rih lo i thlacam bawm ko hna usih. Cun nizan Hakha vanlawng voi hnih leng a ra. Zeidah tuah ti ahcun theory pawl herning an hermi a pek ṭhan hna i thazang tete van i chap thluahmah tiah Hakha kha thawngpang kan theih i Hakha nizan a tlawm bik ah thawng ka hlat kho ning cun vanlawng pahnih a rak kai ṭhan tiah thawngpang kan theih. Tuchun a rak kai lai kai lo ka thei lo. Atu tiang cu update zeihmanh ka ngei ka ngei kho rih lo timi kha mipi sinah ka van chim duh. E tuzing kan ruah khawh mi cu mah vial siseh law tuchun ah thawngpang thar kan theihmi tete tuzang lai tu update tuah khawh kaa zuam te lai. Kan YouTube channel subscribe tuah a tuar lomi na si ahcun subscribe tuah ding in ka rak i sawm ve lai nang ka bawm cio lai ka lawm. Okay, up here. God bless you all. See you evening, guys.